Lia hirak ne'e hato'o husi Komandante Jerál Komisáriu Faustino da Costa iha Tover Fatuhada, Dili, segunda semana ne'e. Komisáriu Faustino informa, daudaun ne'e nia parte seidauk bele ko'alia kona-ba kauza husi MCS nia mate, tanba sei iha hela prosesu investigasaun. Bem, hanoin sira-ne'e prosesu la'o hela, ha'u labele divulga informasaun ruma iha ne'e, katak prosesu ne'e ita kontinua. Prosesu, hanoin, autópsia ne'e tenke liuhusi pedidu, depois iha autorizasaun husi tribunál. Segundu, ita halo ona inisiál prosesu ne'e, espera katak ita sei bele hetan kauza tanba saida maka matebian ida-ne'e mate iha otél ne'e. Kazu MCS nia mate akontese iha loron 17 fulan ne'e, mais ou menus tuku 1 liu minutu 45. MCS moris iha Bereleo, postu administrativu Liquidoe, munisípiu Aileu, iha loron 17 fulan Fevereiru tinan 1977. Napoleão Xavier, Juvel da Costa, GMN.